A ver, ¿dónde está ese volcán tan famoso? Necesito saber bien cómo hacer sacrificios sin que el volcán erupte y que me dé una escopeta, Eres un enfermo, amigo. la cual he estado jugando antes y ha sido increíble, ¿eh? A ver, cofre, sin haber pillado madera ni nada. ¿Quién sale en el cofre? Vale, vendas. Menos mal que soy médico. Menos mal que soy médico. Y necesitaba vendas, por supuesto. Ya que para nada me dan al principio. Vale, venga, va. Morite, morite.